Embaixadora Nova Zelándia iha Timor-Leste hasoru malu ho Ministru Defeza, hodi ko'alia kona-ba kooperasaun di'ak entre nasaun rua ne'e. Ministru Defeza Kontra-Almirante Donaciano Costa Gomes hala'o enkontru kortezia ho Embaixadora Nova Zelándia iha Timor-Leste, Helen Tunnah, kinta-feira, loron 14 fulan Marsu, tinan 2024. No iha enkontru ne'e, ko'alia mós kona-ba Nova Zelándia nia kontribuisaun ne'ebé mak halo ba Timor-Leste durante ne'e, i mós oinsá mak nasaun rua ne'e bele sai belun di'ak liután iha futuru. Señora Embaixadora Helen, husi Nova Zelándia, ne'ebé mai Ministériu da Defeza atu kumprimenta ministru, i mós iha enkontru de kortezia ida entre señora Embaixadora ho ministru, i ko'alia mós asuntus balun kona-ba kooperasaun entre Nova Zelándia ho Timor-Leste iha área de defeza, i nune'e mós ko'alia kona-ba Nova Zelándia nia parte de kontribuisaun ne'ebé mak halo ba iha Timor-Leste desde 99, halo parte husi kontinjénsia INTERFET, Forsa Internasionál nian, depois tuir fali kontinjénsia sira seluk ne'ebé maka halo parte Forsa da Manutensaun da Pás, PKF nian, i tuir fali kontribuisaun konstante husi Nova Zelándia, ne'ebé maka kontribui para harii, dezenvolve F-FDTL iha áreas espesializadas balun, i nune'e ohin ami haree fila fali oinsá maka iha futuru, oinsá maka ita bele haree fila fali kooperasaun ne'ebé maka iha tiha ona ho Nova Zelándia, i ita bele halo kooperasaun ne'e bele efetivu liu, i bele di'ak liu, para bele iha liu rezultadu di'ak ba dezenvolvimentu F-FDTL nian, ministériu em geral, i hanesan mós kontributu Nova Zelándia nian iha área, setores sira seluk ba dezenvolvimentu nasionál. Iha áreas barak, iha áreas de armamentu, iha áreas de banda, iha áreas hotu-hotu organizasaun, iha áreas de forsas espesiais, iha áreas hotu-hotu ne'ebé mak Nova Zelándia ho laran-luak hakarak atu kontribui ba dezenvolvimentu F-FDTL nian. Agora embaixadora foin hatete daudaun mai ha'u katak Nova Zelándia disponivel nafatin atu koopera, hametin kooperasaun ne'ebé mak iha ho Timor-Leste, ho F-FDTL, liuhusi Ministériu da Defeza, iha área saida de'it. Ida-ne'e hanesan kompromisu ida, mezmu ke Timor-Leste husi F-FDTL, ho Ministériu da Defeza halo ona avaliasaun ida para atu estabelese fila fali polítika de kooperasaun, polítika nasionál de kooperasaun entre países vizinhos ou países amigos sira hotu, Nova Zelándia disponivel nafatin atu fó apoiu ne'ebé de'it maka F-FDTL, Ministériu da Defeza ou Timor-Leste presiza tuir sira-nia nesesidade. Sira hanesan asesores. Reportajen Melania Conceição, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.